Gana video khlai gana nono ma bwrwi naithok mani. Naithokjak sukha ang khe nono kwtwi bwsa. Naithokjak sukha da tata hinla. Da. Hai tata hinla da. Da. Bwrwi naithok mani. Muktwrwi de phaikha no? Ha? Thuna da muchung kha? Dudu da chana muchung kha? Mani? Chaliya. Dudu chaliya no? Ha? Dudu chaliya. Bwrwi naithok iko. Bwrwi naithok. Nono bui naipai nai da? Ha? Ha? Naithok sukha. Naithokjak sukha ang nono. Ha? Naithokjak sukha. Nini mala sa. Nini mala. Nini mala. Ma buro. Ama de he. Hingke tabuk khe bono sonography khlaijak paiwi phailaikha, tabuk khe chini nok gandani bachwi song nogo. Bachwi bo thango hwnkhe ba naina hinwi mono nono malaina hinwi thang hwnkhe ba bobo hwnkhe ba tabuk hwnkhe chwng aro mono sonography khlaijagwi phaiwi bachwi song aro phaidi cha nungwi nai report mana adha ghonta nangnai bwla hwnkhe ba o adha ghonta naising sini nok ganda rw no ba je jaga sonography khlai o ganda rw no bachwi song nok hwnkhe ba. Aro cha nungnani phaidi, hingke report adha ghonta naising sina, aro cha nung phaidi hingke hinwi. Chwngno twi phaijak hingke ba chwng mono bai eko ani bwsajwk bai phailaijak kha, tai ro cha nunglaina hinwi na bachwi song nogo. Eko borok nok hai naithotok khum rok kai paijak nok bisingo. Hingke bachwi khe. Ani bachwi naithok twi khe, eko mai misa ko o cha mwthwng tongkha sini bo ang bai. Kwbwi kwsrang na naithok bo bwrwi. Bo khe cha mwthwng tong phaijak kha, chwngno tubui phai aroni sonography khlaimani jagani phaiwi, chwngno soho tubui phaiwi. Adha ghonta naising sini. Cha mwthwngwi tong phaikha kwsrang twi ko. Wngkha yang khaijak ta khe eko bo khe to ganti hingke bongni naithotok khe tonjak ekdom naithotok thamokjak. Hingke eko yang hingke tei kaisa room. Hingke yang phaising bai ekdom twi khorok khorok khe thamokjak naithok khlaiwi. Clean khai tongo borok sob somoi no. Hingke wngkha oro rogo khum rok rijak naithok khai. Wngkha oro teibo khum bisingo eko naithok khe rijak. Room bisingo bo naithok khe khum rijak. Hingke yang phaising khe tei room kaisa, o oro khe dressing table rok, o bachwi song nok tei kha. Dressing table bo naithok khe rijak. Hingke bo khe dada bai bachwi ni room wngna. Dada bai bachwi thu tai rok khe borok ni room, borok kwnwi ni room. Hingke borok kwnwi ni room hingke chwng tabuk bong nok rok naipaikha, hingke tabuk khe bachwi cha mwthwng paikha, hingke chwng tabuk cha nunglai sinai. Cha nung sini no adha ghonta wngkha hingke, kakha hingke report mankha hingke aro borok khoroksa tongo, bo phone number narwkjak, bo report ready wngkha hingke phone khlai rw sinai. Aphuru khe chwng phone ako report nawi nogo thang sinai. Aphuru se mamwi rok songwi jaknai, tini khe late wng sok sinai. Hingke hor kaham tini ni bagwi ani bwsajwkno sonography khlainani twi phaimani. Tini ni bagwi hor kaham jotono no, joto ani vlog nainai kha kaham takhuk bukhuk rokno. Hingke chwng tabuk cha nunglai gana, jotono no hambai, hor kaham, okra rokno khulum paikha. Barok chaya tongo, chaya chaya khe. Nono khum bok tongnai khulumna. Nwng se sinai abo nini bwsano hinwi ma mwtai Khoma bo kwrwngwi. Ang bo tini ma suri o ta di ba. Ang borai ja hachalo yagwi tongwi o. Bini bo bagwi office thangna nango, yes, yagra thangna nango, hwnkhe ba. Omo khaijak tongkha no? Buphang hwnkhe? Khaijrom no. Ang kosong tabok, kosong tabok khai, bachwi chamung thung kaham khe bai, eko nungwi tonglaikha tama. Bo chaka rok, plate rok bo naithok bai mano, bo haino. Borok haino naithok, chaka bo, plate bo. Borok bo naithok, joto naithok bai. Obo se thwi ba, o kaham. Ha, hoka tao. Kaham bo tongo se, jemon bo kolokma kolokma. Hoka. Hwnkhe tabok twima naitwtwi, rignai thutwtwi, jamino nairwktwtwi hima hai. Bwsano bo sonography khlaina twi phaikha hwnkhe. Bachwi song nogo bo hapkha, cha bo nungkha, dui cup ek cup ma hinkha ta. Hoka. Lebu de rwjak bachwi bo. Lebu de. Lebu kisa. Naithok sokha kala. Cha kala naithok sokha nahar phaidi, ani vlog nainai joto kha kaham takhuk bukhuk rok. Cha kala naithok sokha.